Ngokké asino. Arabong nom wíkumponana punam dé. Ngokké asin arabong nom wíkumponana punam dé. Ngokké sísang sídumlong no wíkopé kanam namam dé. Aríg gírísimang, ukum kumrímang, asila ngodagom, kalidom kapayé kulang no. Líné géné apunpé nokké kéralana pun dagé. Líné géné apunpé nokké kéralana pun dagé. Asin ménam doyingém nokké tatkolana kulu dagé. Aríg gírísonma, ukum kumríma, asila ngodagom, kalidom kapayé kulang nom. Kai gílangkupé. Ané. Ané. Oi. Lenpolangka. Ngok angong gídar adung. Ngolu kolokké adung? Ané, bínyi ngok aying angongé. Abu, bínyi ngok Poribhusanam aying angongé. Aiyé, aiyé. Kai api, gísa botoko. Kai kumana alang gísa. Ngolu gípé kubong ané. Sa, lékoné malangku dé. Ha, aiyé. Sanu, Olu. Abu bí mardokom nonyi mínyi mapéka. Ma, ngolu dém lum mínyi ma. Sa aiyé, dékémíl aipé gílangku. Sam. Apí, nok aying angong ngonam dém ngo kalíkma. Kapila abu? Aying ambé yatdung, buluk apíé ngoluk Adi ísapé imang, buluk aipé ménam dé longé lotungongko. No kendon. Ané, aying dokom ngo angodé aidung, bulu ngom yanmayé. Abu mallí dokom aiyé kai, salangku. Monbor bíson. Kaka. Okum tokké gítok né? Okum tokké gítok dung kaka. Rokké kapé okum té sanpé dungan? Okum té ayamung dungai. Émpigéla nok omída longkupakko molang gémang kaka. Kaka, thank you photo. Édé bila kaka, kaimé longko lonyi légang okum to gíjabo kumnam édun. Kaim bulukom to puja bonnam bitupo boda. Binam dé bitagíbong. Émpigéla Kaka, kaimé okum to bojérungku mémangum péngu. Éré yamang kagom amin. Kéranné okkom nama dun. Éré kaim kagom abona. Kaki, okum tokké. Okum tokkéra. Nomína nok nanyé loyong ko légang gísupoté émnayém gísuka gíduné. Gínam gíman nok agom bona. Tato bula owa bí mílíng mílo longko lonyi légapé gílayépé kaka. No kindagé Monbora. Nok ajon dok sida dokké kayum koné hum ngo bí émna kaladung. Kayum koné kamamílo masin rong lamda. Ém kinna koné bajoko asangkumílo lomna gítok gorangku. Kaka, médír mosora duyok. Nok omoté aigor kumílo kaimé lomdan na motok bikupo. Kaka, gípo dakku. Kaima, no gípong lamo. Nok nyanyimé aiyop kasing musila. Kéranné no médír mosol duyo. Nolumang kayém kédana, nok kédan ma mépara. Kapila no kapdun apin? Nok gíkunamém ngo kala mapila kapdung. Ngo gílai kumala. Ngo aipé tokdakubom. Ngo asinang ayang lodípé no gílo dui. No émpakla ako aropé alasiyékun. Mittuém sokobla pesurong ako. Ngo nok légapé aingém mapagíkula. Sé Adi sopé longopé gíladu. Nom ngo manyam la. Kabiyo apin, kabiyo. Toyala dulang. Sanu, ngo nok sima takam dém toyala duyé. Olum ko buson? Gíkuna olum ko? Oba gíkuda. Aila gíkun. Aila gílang kutu nong kale duna. No son mola mam da. Ai kan kumo. Oh. Kai. Olum ko ana tetpoto. Oba. Oi, filter asi dungane? Dudan, tuyene? Kayum. Adi arangké ílíng abuso, jiri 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 asi bitoso. Pín mín paino asi bitpé ngok léglo. Ai kayuma. Adi arangké ílíng abuso. Jiri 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 asi bitkoso. Bin min paino asi bitpé ngok légílo. Ai kayuma. Aipé ménam lok lamtédém mélang tangongé. Aipé ménam lok lamtédém mélang tangongé. Gíkin mayémíl, dakin mayémíl, gíkin mayémíl, dakin mayémíl, tani suyé. Tako, tako. Adi arangké ílíng abuso. Jiri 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 asi bitkoso. Bin min paino asi bitpé ngok légílo. Ai kayuma. Adi arangké ílíng abuso. Jiri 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 asi bitkoso. Bin min pengo bin put penok légílo. Ngok ménama. Bin min paino asi bitpé ngok légílo. Ai kayuma. Bin min pengo bin put penok légílo. Ngok ménama. Olum, asiko eko tílíngkan. Kayum no édílo bong bisarung? Ngo édílai mosa. No aila gíkun? Aiyé gíkuda. Dupo ikune? Ma, ngo yampo gíyé ikuku. Obí anposma émnam gídung akon. Édém píyél obí ai kangku bole. Ngosin nani molang gamma émna bisatangkai. Soro ko gíkuku. Émíl sukam ngonyigané kangkan pakpé gípolapé. Píngkubo né? Píngkubo. Ingkono kumsé kamané? Bí supak ukumsé kamang. Bí okolok gídang? Girish bínyik annyidé motorcycle bomna okolo gídakson. Ngosin aiyé kintomang. No ané gela ommo okolo gídakji, no kapé kintomangkan? Nok omodé ngomné lupasul gídang. Ommo lupasumang, anné tu tabla gídak. Girish ké lédul gídak émna nang o. Girish bí Isor ké odé péyam. Bí ngok onami kiyé. Onami kiyé tani ekdom no kindai kinman. Julie, sé no ngok aipé ménam sé bojéko duyarye na? Kapila dumayén, Girish? Kapila no? Nok babo Gaini Biren. Ngo opan Pagbo. Ngokkém biné Pagbolo nom biyelang, Julie. Binam bimat, babu ké agom baikom. Sékai ma aipé ménam dé ngok agomé. Ngo nom kapésiné mégéma, Girish. Julie. Girish. Nonyi nani okolo kan? Baba, Podumoni Pagbo kan bikan. Okolo kan? Émpé gong. Saka okolo kan? Ngo omako nokké pin pokam da. Masu masal paglok gopai. Édílo kanu dai sangkan. Kiriwa! Mulwa! Sama dai dai mondo tai. No gerkang. No gerto. No gerto. Kiriwa! Mulwa! No, silakan teman. Nokké dula séko métoyasi dun? Ngok apí arang lok míti bomnam Sanumé toyala dudung. Bí bus lok togiko. Aying ami aipé gítokunam, nom mípang kumang. Lémpé lumapéka, Sanu bí airungku. Bí angkumangkom, ngok sima takam dém, bím ngo toyala duye. Bí simílo no kapé iyen? Démpé lumapéka, ngok apílok míbom silom dé kapédíng sin. Bí simaye. Donyi polokom ngonyik ayang bosinam dém, ayang biye. Yumé ikabong, bus sékom gín kakubong. Nok Sanu bí sim angkumai, kai gílangkuju. Sadakí mílkai gílangkuju. Hai, kanan muso. Hello, kanan. Hai, dile lenkuman tani kapsili sémpé lenkan. Sorry, Ricky, kebom tak kanan. Kai, kanan gapong kui. Sémbul nole loko loko sémbul lenmíl asina hin mo pota. Hai, dak kanan. Kumarang kapi dung? SMA la silsil dung. SMA dung le ngori na hin mo pota. Sa kanan. Kanan sa. Kanan aja ke photo ka. No kanan ngori pungko. Sa, longam to kanan. Sa. Kanan no kanan bilan du. Oh, aiye kanan. Kanan. Sa, aiye ko tulu polai. Kanan, nok okum sém bottépaku motoné pan. Nok kísé kídík tani dulang? Silo kamang, yampo tu lenye. Ngokkoi nawo, kanan bottom dugo malam. No awo yame lamen kanan ngom silo, sorry Ricky, kengawam kan. Kanan maga. Hello, kanan nanga. Mani ngam me kap sémpé lenkan? Kum dok kana kanan nanga. Kapo kumar ga ayam dungan. Siyam silo, sangan paula rupiah man. Foto. Ini foto kanan. Ya. Kanan tu. Kanan, no kodo kumse kamane? Kanan, sim juro bí Pasighat to du. Kunda gere? Polan du. Polan du na kanan. Si okolo pukuto bon? Degree last year do porin du. Oh, aida jam lo. Kanan, nolukko sopé gínam doyidé sémpéna. Nok ao dokkopé ngo atoromé Julimé labikumílona ngo airu aipé méboyéna. Ora agom dém darian kanan dubolang. Ora agom dém lala nokkompé ngom nokkoto buko panama. Nokung apa ngoi nasin mapoda. Atoroméké lédulamko légangé murkongé, gariyé, buildingé, moapidanna létabo kanan. Amma kapian kanan. Siyum surok longé. Longkolonyi ko koko nangam kangkin suma pida. Agom dé aro kédan nénga. O, doying ako tatpé mitpanai dung agomén. Oko agomén kédana? Kojjoké bilenné koné dé sékon? Kayum bí ané kédana. Nok kédanké ajon uipé gíné Range Officer Tarun Morang kommana. Bí okola gerdagan? Geyur ajabona gerdagané. Émna kapiyen? Koné rok ajo dodobong. Abu dém ammé abu kokki apketo. Si, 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 si. Taniyém sin taniyé dumsu sirém apkela dage. Sé koné sémai kala ayamangané. Kédan nénga, kédan ngo gípong gípobo. Sa, sa, sa. Sa, ama kédan nénga, ha, bora ko. Kédan na? Sa, sa. Mépal lulangka, silok do. Salang lo, lo. Olu. Nom labiyépé nok anné mirí omat. Kayum. Nani. Até até dora dora supata kupen. Ngo dolu babong. Kapikan Kayum? Ngo okumpé lenpo dakko Nani. Oko lagang? Émpé. Édémpé gíkupomna médomílo nok kakum kapil lupa sutoman? Nok kaké bagompé gílíg yakupada. Supak nok kakésin kama. Até mak Nani, ngo atéri gíla dakko malang. Kayum, no aruké biyekun? Nani. Kayum, gípo langkumang. Lékolok sémmépé gí gísal dulang. Sé ukum sém nok gíngkamna mésulang. Nani, sidí ukum sém ngo agíngkamna mésuda. Émpigél kapigél? Nani, gípo langku. Sa. Kayum! Kayum! Hai Kayum, koné manposumané? Manposudak tato. Kapikané mílo porok padumna némpé teyo dan ké olo boriola dun? Tato, silo ngo asila sé mépoma. Kapila Kayum koné? Babu na le basila. Kayum. Kayum, uipé gíné tani kérok agomém méter kama méla dupama. Gíné agomém gímotobong. Lékoda nok babuké doyingko kílenna ngok asin so umuko rulkibong Kayum. Tato, ngok sísang sídík so nom sidí modí so kammoné tanidém ngo kapésin mémayé. Ngo kapésin mémayé. Émna kapíyén Kayum? Silo nok tatoké lekeké yame do apíké kamabo. Ékímamílo arang olo ngo abugém argom bukdopé tulola lémahai Kayum. Nokké lekeké apík dé kamang kapikan? Ngokké dung. Tulola lénam argom bungné abu gélém babu mokené ami do iko king orupung kupé. No koné, koné alaglo abugé Kayum ma? Ngok alaglo abugé Kayum ma. Bina manye mílo Kayum ye pen. Ai tato. Kayum. Koné nga abuk triggerém kilingmílo guliye dalen mané? Dalen dak. Koné nga triggerém kidaggom abuk guliye dedak. Émílo? Abuk kokki alíg língnam dokyang. Taniyém ayang kokki rinna lélanam dé airu payara. Nokké odokké dokké méyéné dudomílo, ayangé dudomílo, éla abuk gélém kapila tulola matang? Tulola létai língma, anélo yoppak língman kapila? Kayum! Kayum. No ajin koné Kayum? Nokkom sin kinmada. Lédílamkupé kinyépé. No abbum apkenédém, no aglíla apképé aro. Émdaggom sin nok babum lékoda pangkumabo kayu. Lékoda pangkumabo. Babum palat kumang kapikan. Babumé apkené tanidém apkelamílo ngok asin sé mépoyé. Asin sé ansuyé. No asinang ansuyé. Asinang mépoyé. Odokké tani mokéné konéng komna réngamé nom taimyé. Réngamé nom yirkayé. So ukum so alé lengayé kayu. So ukum so alé lengayé. No mídom sokalo pesu. Ngo nok légapé ayingém mépakgíko. Sé Adi sopé, longopé gíladuyéko. Ngo nom ményok kama. Kabiyo apí, kabiyo. Toyala dubo. Kirua. Badua. Simsin masing sé mépomang. Kapila boss? Konéng akolok légangé. Konéng akolok légangé? Konéng akolok légangé. Édé koné sékon boss? Lekeké bélé Geobijabok Range Officer Tarun Morang kommé. Aminé mokkom tang boss. Kayum émtak. Kayum? Kayum. Édém supak kapipénaman boss? Bím nolu pikat bipayé. Bím ríksudak dokké ngok amichi yummi ama bidung. Bím pikat gela? Bélé dek gíla mangko Operation Blue Building bo bombilang. Bík brain dém ngo agí wasuyé. No moyok boss? Nago mako. Konéngém patak émna aimané agerém germapéka. Ngo aglíngém kindagai botu. Kindak boss, kindak. Miksa, miksala kanggela no koyém kosémna yirgela. Sésang asinangém rébomduné, sésang asiném jinmoduné. Miksa, miksala kanggela no koyém kosémna yirgela. Sésang asinangém rébomduné, sésang asiném jinmo Aipé ménam dé, aro rumíl asina ngonam dé. Ayang biyé ngo sima takam so, ayang biyé ngo sima takam so. Miksa, miksala tanggela no koyém kosém na yirgela. Sisang asinangém rékbomduné. Sisang asiném jinmoduné. No ngokké aya sém détomílo payéla. No ngokké sísa sém iré gírél payéla. No ngokké sísa sém rétomílo payéla. Aín mír kangkitom yisulamayé. Auna dékilu yisulamayé. Ngoyík aya sém aipé ménam sém, ngoyík aya sém aipé ménam sém. Miksa, miksala kanggela no koyém kosém na yirgela. Sisang asinangém rékbomduné. Sisang asiném jinmoduné. Miksa, miksala kanggela no koyém kosém na yirgela. Sisang asinangém rékbomduné. Sisang asinangém jinmoduné. Sisang asinangém rékbomduné. Hey, mister. No soggíngkei? Hello. Kayummé no kangkindon? Kayummé? Che, che, ngo gíbonam sei kayum dé. Driver! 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 Kapíkan yabjer kai no padup padup nam porok dém pigel kapla dun? Kayum koné mango. Pomujilo ni napalo. Porok ao kíjapé malik-to. Kapíkang? Supak ngok alag lokké kayum koné ma. Yame anyi ko sé gari so alik gel dukbomkang. Sanu. Olung, supak kinto, kai. Olum, Sanu, édé agerém karbang kammé gerta. Karbang kammé? Supak ngolu Operation Blue Building pé gípayé. Kai mane? Kai. Ai, Kiruama. Supak koso ngolu boss bí gípítoma. Iyuko. Aro kosin phone sé, ayo kayum dagda. Hello. Alesis édík kangkan? Asin déba édík kangkan duji? keretialé, ngo keretialé, ngo keretialé. No okko, no keretialé? Ngo keretialé. Mensaro macha keretialé. Alai kiya sa keretialé, keretialé. Karbang! Ané gakírém dula susa dumílo, silo kilento! Karbang! Karbang! Silo babumé mokenam do hisabém no ngo ako akopé bipaye. Ai kingkonga. Lottíla néi kiko radunémpé idak. Tadduda boss. Néng ikil boliya dupé boss. Ikiyé boliyam kapidon kindang. Taniyém rékdo. Taniyém rékdo. Édémpila réngmango dapé bím tampetpé lagidak. Tampet lamam bím apkap lagidak. Nok babumé mokenam do hisab lagidak. Nok babumé mokenam do aro hisab lagidak mílo. Ngoluk gang aralop gíapaye, odopang no aro hisab paye. Karbang! Ngo mendarimang. Range Officer Tarin Morangké ngo sumyombé. Yegum no ayemílo sumyogom mendaripé idak no kindang. Ngo édém kinsudak. Boss. Koné dé silo airupé tordang némpila. Tingkang! Tingkang! Okko kaduan! Olung! Édé nok moke panamma. Bí ngok babu mokené. Bík i koki ngok asina sé mansi moye. Olung! No odokké gerkang. Kayum. Kayum. Sé tani don ami sém no jerke gela nok kangkan alagém lílat moyok. Ajin nom jengasuyok. Além langasuyok. Nok atar ako mokéné dém dei no. Main gain sukan. Main gain supirak Kayum. Kapila tato? Olung, alík asang lubi asin, asin ayangki taniyé main gain sunamdé airu payana. Kayum, médéyo. Bilangku. Babu. Silo lopé ngo kinmangai, no taniyém mokégela tani iti murkong monéko. Baba, taniyém tunapé murkongém lagima, ayangém sin lagida. Ngo silo kolokké Girish ké ayangki turi. Girish. Atér koné, ngosin noluk lédulo noluk ayangki turla duko. Murkong légang ngo rijang singém tangkulla kukutto. Amiké ainé taniyém sin maaf kiyangko. Émpigela silo ngo logol lokkuin katukuma. Murkong ingom botum namang silo omang.